Kemp. Mae Conor Harwood. Alla gael creu am yr ergyd. Y fymryn heibio'r posten gan Ben Mar. Darlington dan bwysa. Gan Brackley heibio i Arsan. Callum Brackley'n dal i fynd. Brackley'n sgwar at Baines. Na chi arbediad anhygoel gan Michael Jones o'r ergyd gan Wes Baines. Oedd hwnna yn mynd fel bwled i'r gornel bella. Harwood at Folks. Edrych am Cadwaladr gyda'r cliriad gan Darlington. Ond cyn belled a Ben Mar, want a Mar i rei prawf ar Josh Green. Mar yn mynd tro bell ac arbediad gwych unwaith eto gan Michael Jones. Yn taflud i hun i'r dde o'r ergyd o bell gan Ben Mar. Brackley, sgiliau da unwaith eto gan Callum Brackley dal i fynd, allan gael ei groesiad i fewn, creu lle ar gyfer y croesiad, Brackley a'r peniad allan mond at Folks ar ergyd! A mae di fynd drwy'r golwr! Michael Jones, mae wedi gwneud 2 arbediad rhyfeddol cyn hyn. A mi oedd honna drwyddo fo ac i gefn y rhwyd. Bale hir i gyfeiriad Charlie Edge. Nash yn ei gwylio i'r holl ffordd. Mae'n disgyn i Darlington ceisio ei gosod hi. Arbediad da gan Aaron Jones yn y gôl. Josh Green ar gic gornel i'r ymwelwyr ac i gefn y rhwyd. Ac Alex Darlington yn union i'r sgôr. Da ni di chwarae 5 munud o'r ail hanner. A Darlington oedd yna i'w gwneud hi'n 1-1. Baines ar gic rydd yn un ddofn at yr ochr bella o'r draws wyneb y gôl gan Kai Edwards. Ond mi gymodd i gyffyrddiad oedd ar un ochr eiwyr. Yr ymwelwyr mae dim am gic gornel. Kai Edwards mor agos. Yr arwydd gan Wes Baines i chael ei chwipio i mewn unwaith eto, ond cyn belled a Ben Mar yr ergyd o bell. Mi gymodd i wiriad. Flint. Cisio gweld yr hediad gan Cartwright a Siamale. Ond mi oedd a Siamale'n cam sefyll. Pan gyffyrddodd Iwan Cartwright y Bale, heibio'r golwr, mi oedd a Siamale'n cam sefyll. Fysa Cartwright wedi gallu cyrraedd y Bale i hun tybed. Josh Green ar gic gornel. Oedd cael ei chwipio i fewn ac Iwan Cartwright sydd yna i'w gwiro hi gefn y rhwyd. Yr ymwelwyr oedd ar ei holi ar yr egwyl. Ar y blaen. Y Flint i under wyddon cefn 2. Nash. Ond a Baines chydig bach mwy amser i droi, codi'r Bale i fewn i'r cwrs. Edrych a Brown! Mymryn heibio'r postyn gan Andrew Brown. Oedd y golwr wedi giro, dyna'r cyfle. A debyg iawn, mae'r ymwelwyr sy'n mynd i fynd ar pwyntiau yn y fan yma. Bruno, 2 games, 2 wins, totally different world. You said 2 games, 2 wins. I say 15 games, 3 wins. So that's how we look at it, right? We cannot look on a short thing. We got to look on a big picture. Like I said last week, this is not a sprint, this is a marathon. Are you looking to add to the squad over the next few weeks? Well, obviously in January we'll be having a look to see what we can do and maybe just add some numbers into the group. But, you know, I've said to the lads that are here currently that they've got the first opportunity to impress me and to show what they're capable of doing. And if there's areas that we can look to improve on, we will in January.